Ҫӗмӗрлере виҫҫӗмӗш уйӑх шкул ачисен парламенчӗ ӗҫлет. Ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫӗсем тумалла е коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе явмалла. Ачасемпе ҫамрӑксем хӑйсен шухӑшӗсемпе сӗнӗвӗсене тӳрремӗнех тӳре-шарана пӗлтерме пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле пурнӑҫне ҫӗнӗ варкӑш кӗртекен пултаруллӑ яш-кӗрӗмпе паян Татьяна Раевская тата Денис Ноздрюхин оператор тӗл пулчӗҫ. Ҫӗмӗрлери пуҫаруллӑ шкул ачисен парламенчӗ ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче йӗркеленнӗ. Паллах, тӳрех мар. Малтанах шкул, унтан район шайӗнче малаш пирки шухӑшлакан ҫамрӑксен конкурс витӗр тухмалла пулнӑ. Ҫапла 10 кандидата палӑртнӑ. Суйлав кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗнче иртнӗ. Сасӑлава пурӗ 800 ытла ача хутшӑннӑ. Аслисенчен вӑл нимӗнпе те уйрӑлса тӑман. Суйлав комиссийӗ, бюллетеньсем, сӑнавҫӑсем пӗтӗмпех уҫӑ, саккунпа килӗшӳллӗн. Всего было 10 человек, 10 кандидатов. Пӗтӗмпе 10 ача, 5 вӗрентӳ учрежденинчен икшер кандидат суйласа илтӗмӗр. Вӗсенчен кашниех хӑйсен программипе паллаштарчӗ. Ҫапла чи нумай сасӑ пухнӑ 5 вӗренекен ачасен парламентне лекрӗ. Хыҫҫӑнах вӗсем Ҫӗмӗрле хулин депутачӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Парламент пайташӗсен туслӑ тӗлпулӑвӗ хальхинче Ҫӗмӗрлери пӗрремӗш шкулта вӗренекенсемпе иртрӗ. Пысӑках мар ушкӑнсене пайланса вӗсем хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах хуравӗсене те пама ӗлкӗрчӗҫ. Калӑпӑр, Ҫӗмӗрле хулинче кӗнеке лавкки ҫук иккен. Вулавӑшсенчен илме пулать-ха, анчах та каялла тавӑрса памалла. Хулари тавралӑхра тӗл пулакан тирпейлӗхсӗрпе вара ачасем хӑйсемех кӗрешме хатӗр. Кун валли пӗлтерӳ хучӗсем вырнаҫтармалла, волонтерсен ушкӑнӗсене йӗркелесе шӑматкунлӑхсене тухмалла. Ҫапла кашни шкула пӗр-пӗр лаптӑк уйӑрса памалла теҫҫӗ вӗсем. Дмитрий Ильин ачасен парламентне лекнӗ пуҫаруллӑ ҫамрӑксенчен пӗри. Шкул пӗтерсен вӑл хӑй пурнӑҫне политика тытӑмӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Кун валли пӗрремӗш утӑм тунӑ та ӗнтӗ. Молодежь изнутри. Ман шухӑшпа, ҫамрӑксем паян хула, республика, ҫӗршыв шайӗнче мӗн пулса иртнине, ҫак ӗҫ мӗнлерех йӗркеленсе пынине шалтан курса тӑмалла. Саккунсем йышӑнас йӗрке те питӗ кӑсӑклӑ. Ҫавӑнпа та ачасен парламенчӗ йӗркеленессине пӗлсен эпӗ тӳрех унта кӗме тӗллев лартрӑм. Ҫапла республикӑри шкул ачисен парламентне те лекме пултартӑм. Нумаях пулмасть эпӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫипе Валерий Филимоновпа тӗл пултӑмӑр. Шкул парламенчӗ йӗркеленнипе ҫӗмӗрлесем ҫырлахасшӑн мар. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫамрӑксен парламентне те йӗркелеме палӑртнӑ. Унта 16 ҫултан пуҫласа 35 ҫулчченхи пултаруллӑ яш-кӗрӗме йышӑнаҫҫӗ. Халӗ шӑпах кандидатсенчен документсем пуҫтараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ноздрюхин.